rong thelu pathu aklam along engdeng thom kebra hini karbi lamet ame ningkan esegame pi ningkan sur hini ra engkora plia pharman tirika mame kesengpo Lakhain ko raisi Borjan constituency ke parlo rong thelu pathu aklam along ingdeng thom kebra hini karbi lamet ame ningkan esegame pi ningkan sur hini ra engkora plia pharman tirika mame sengpon tanglo labangso ke sengpon ame along RD dojot pen aluhiaman pen kache tongdon lake Karbeng autonomous council em surjo rongphar em barim Jibon Chandra Pathok KLDB chairman Nobin Terang Dhonsuri Longri amepur Tusesor Terang Borjan Jutang Hawar amepur Jana Singh Teron Borjan Youth Forum Abidisar Chandra Singh Teron Lapen Karbi lo Charlie Asong Tiripame amepu Thompson Rongpi Karbi lamet ame Tiripame amepu Barim Inti Kongchun Bang Joy Singh Tong Bipen Chenglok Sorkari Gaon Bora Lapen Rong Asaratum Sitami Penang an Araratum Chitongdo Lason si tirika mame keseng panalong kadoga beche don sarpen mei farpu ke pekpon lake Karbeng autonomous council em surjong parapansi pekpon lo lapen kongchun bangar pulake onteron apansi arpu pekpon lo lason thot si pek jam sub committee along ta bang pu arpu chepek seroisi tirika mame senglong pamelo lapen halapu karbi lamet ame phu barim ingti pen nang apachini dona tengke morning aningkan ningkan suri hinira engkora pli thang achiklo ni phai ner cap pen ni phai kre isi arni ansi hotpon lo adim lake Borjan constituency angkang rong thilu hawar pathu aklam along si paman ponpo mate biponpo lapen labang so reception committee mate tirika mame keseng kaddo kabe arpu kache pegateng pen mesen pen cheklem replo tangte ing samjin pen pachun longpo buta kaning je padupon Anparta kadok weta labangso karbi lamet ame ningkan esegame pi ningkan surhini ra engkora pli aparman kapaman ponji ame long sitame kadok abe Karbeng long arada phan sitame kachitong pen ali racham ki pidon ja phan sitame kachuning ri pado kardom pini karbi lamet amai non ke wangi ningkan surhini ra engkora pli aparman thongkebra hini yang deng karbi lamet amai nikan segame pi dak Borjan hawar along mate lamet kuru bonglong terang hawar along nikan segmai pi kapaman ponje phan pini nitum dak rong thilu kapathu aklam long diri kama me seng ponit lo labang so mai nili methang masi cari pon lo lasi labang so long na chetong dun itum Karbeng long autonomous council em akai sujorong par art and culture department em lo alang ni alisa poisa man kitong lo lasi pini labangso tirika mamai keseng ni phun mer pen kapachun ponji phan tumdang local msi mate Karbeng long autonomous council em akai sujorong par pansi tirika mamai amepu ingwai ponik lo pen kongchun bangke la rong thelu hawar along non uwe kimi atok bang hirbang onteron masing wai panik lo pen labang so mai pi ni tum kapachun ponji pini labang so tirika mamai lo si pangdak pon lo lake non ke bangji mate ningkan suri ni rain koira plia ningkan thang teklo ni fainer kepen kri siang bong an si ni tum so bang so mai kapachun ponji pansi ni tum pini chuparot panik lo adim katalon ni mang la so hawar larong thilu pathu ka malong malo ladak malo lasi yilini ke theu athema lapu Borjan hawar lamet kuru bonglong terang mate karbi lamera ame lun ke tokobang ke haibe apirtheg lo dak lomi tum Borjan hawar mate dak rong thilu pen ala dilai kiniang ke la jape ke silo adagal tum lamet pi tum do amen
pinpur dame bonglong terang ta inur lo ke highway lo durgesor singna lo sonda taxi lapu itu ma wana tu ke non dun city mung ta inur lo lasi alang itu lahai lamet lam chong kabori pensi itu arda ke itu jutang jupata rengbom lo pinpur me bonglong terang ke aronating karbi pinding pangri pangdon anatu aronating to lo sonda taxi rongling itu melakari kerja natu pantala songsi to lo la pula yang don seria wana tu ke itu karbi lamera-me itu pusi bang lamet lam chong kapuchi tumta sonsi pacetang ko rada pan ka choniri ke lapulo je pini dak lamet lam chong mate dak tiri kama me ke sengalong dak asan chom do badak pacetang asan chom penceng lo dak la kadu kawe dak mai pi kacari mate la dak kiri kala na san chom la aku don tisu kala na san chom tango tapu ke bang da san chom tango aso san chom do la sila san chom tina phanta dak sap komti do edlo aso san chom na so kacari ponji chairman mate convenor atum wala dak bangku bang pia tum kadu kawe ta mitang san chom arpu mitang cheklem retangte la dak thang kisum tabe apena ko alang litum nyong se mitang arpu chupiter pronde te da so amai ke mesen mi pun pen kichun ponji sinilin nin kedap Karbenglong Borjan Pen Amar Singh Bay report Northeast Karbi Live.